Wow, lihat teman-teman, kita menemukan topeng. Wow, ini topeng apa ya teman-teman? Widih, keren sekali teman-teman. Yuk kita mencari mainan teman-teman. Wow, ternyata di sini banyak mainan teman-teman. Wadidaw, mantul sekali teman-teman. Yuk kita review satu persatu mainannya teman-teman. Widih, mantul sekali teman-teman. Banyak sekali mainannya. Ini kita review dari sini dulu ya teman-teman. Wow, ini bus sekolah. Mantul. Widih, widih. Keren sekali teman-teman. Kita kumpulkan di sini ya teman-teman. Wow, ini truk pemadam kebakaran teman-teman. Wih, mantul. Hehehe. Mantul sekali teman-teman. Wow. Widih, widih. Ini mobil jeep teman-teman. Wow. Mantul sekali teman-teman. Wow, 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 wow. Wih, ini mantul teman-teman. Wow. Ini mobil box. Keren sekali. Widih, mantul. Wih, ini tank baja teman-teman. Ini kendaraan untuk bertempur. Wih, mantul sekali. Wow, ini kereta Thomas. Wadidaw, mantul. Wow, ini apa teman-teman? Wih, wow, ini dump truk teman-teman. Ini untuk mengangkut pasir. Wow, keren sekali. Widih, mantul. Wow, ini sangat besar sekali teman-teman. Widih, ini eskavator untuk menggaruk tanah teman-teman. Wow, mantul sekali. Wih, ini di dalam truk pada muat mainan banyak sekali teman-teman. Kita review dari mana dulu ya teman-teman? Dari sini dulu ya teman-teman. Wow, ini loader, mantul. Widih, ini dump truk pasir teman-teman, mantul. Wow, ini apa teman-teman? Ini traktor. Wadidaw, mantul. Waduh, jatuh teman-teman. Hehehe, wih, ini eskavator teman-teman. Wow, keren sekali. Wih, ini loader teman-teman. Widih, mantul. Wow, ini truk tangki teman-teman. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Wih, ini bus Toya, bus Tayo teman-teman. Wow, keren, mantul. Sudah habis ya teman-teman, kita sudah membongkar 2 dump truk. Sekarang kita bongkar dump truk ini teman-teman. Wih, ini truk bolan teman-teman. Ini untuk mengecor jalan. Wow, mantul. Wih, ini forklift, mantul sekali. Wih, ini mobil apa teman-teman? Ini apa ya teman-teman? Ini truk tangki. Wow, mantul. Ini sudah habis ya teman-teman. Sekarang kita bongkar dump truk yang ini teman-teman. Wih, ini truk pengangkut sampah teman-teman. Wow, mantul. Widih, hehehe, ini bego teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Wow, ini traktor teman-teman. Untuk membajak sawah. Widih, mantul. Ini sudah kita bongkar semua teman-teman.
kita menemukan banyak sekali mainannya teman-teman. Yang belum subscribe jangan lupa subscribe, like dan share ya teman-teman. Dah, sampai jumpa.